Oke, Besti, sekarang sudah nyampe di sini. Saya sendiri, nggak ada teman. Ini adalah air terjun yang viral di TikTok itu ya. Nah, sekarang hujan kan udah reda, jadi banyak yang kesini, yang turun. Udah ambil foto, video, nanti kita juga turun. Nanti saya juga turun ke sini. Baik, sekarang kita turun. Kelihatan air terjun. Oh, di sana ada tax system juga. Baik, kita mulai untuk jalan. Jadi seperti ini ya. Yang mau ke sini gampang ya. Kalian bisa lewat MRT, ketik MRT lalu turun exit A, exit E. Terus di situ ada bus stop dan kalian bisa naik bus, shuttle bus yang warna orange. Nanti langsung turun ke sini. Nah, ini adalah gua. Saya akan masuk di gua ini. Nah, gua ini berada di belakangnya air mancur. Tuh. Gelap ya. Jadi jalan ini kalau kita ikutin nanti akan naik ke sana. Nah, jadi ke atas sana. Ini cuma muter aja. Baiklah kawanku semua, sampai di sini dulu ya video aku di sini di Bird Paradise yang ada di Mandai. Kita jumpa lagi di lain video.